Dihamu manami na nami salu na ruas ni Huria hakabibi makasaron do jemaat tamu na dohot beribadah di mingguta sedario di tonga-tonga ni Huriata di hakabibi Makassar. Om mahami parhalado ni Huriata na marhubas di tonga-tonga ni Huriata di hakabibi Makassaron. Lau somala partikian nauli partikian nadengkan siya kami parhalado na marhubas di tonga-tonga ni Huriata pasahaton tuhamu akamanami na nami selamat tau baru ma dihamu saluhutna. Jala taban nami do molo tungadong marpakurangi dia kaulau do dipakubasio do di pabahenan nami dia ka taon na salpu manang di taon naung salpui marhiti partikia nom matong Panginoon nami asa salpu kamu masih mabak ka mahita jala tangya ko kamu mahami akaparalado ni Huria na marhubas di tonga-tonga ni Huriata asa diurupi di pargogoi jala di patau tu hatahami mangulaulaon hobar tu parsuronai asa marsangap tu hatai marhite Huriana marsangap tu hatai marhite ulau do pakobasion nami salinai pasatami selamat tau baru madita saluna horas madita saluna. Di hama nami doho inanami hita ruas ni Huria na hina holongan asa masuk mahita tu parminggota ima di parminggo di tau baru taparade ma roha doho pikirata laho mamuji Tuhanta marhite sian ede nomor 70 ayat 1 sahat tu ayat 3. Naung salputan na buruki mo maupo je Tuhaki ay diramoti ototo tolikudo dagikon ay diramoti ototo tolikudo dagikon. O Yesus saya siroham payan dengan nibasam muse di tanah maruon dinasahur yang totong muse di tanah maruon dinasahur yang totong. Saitong paian hakami na mga puri rohai ay pangkogo sa suke panawasian hamibe alay pangago sa suke panawasian hamibe. Marhite-hite gowarni di bata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tod di porbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Say mangaranapi do mataku do pa akadolok, siya dia do ulaning ropang rupio tuaw, siyan Jehovah sito palangi dohot tanood sabing do ropang rupio niyang go tuaw. Dang tagamon loason na tarsuladi pakmu, dang tagamon no mata ni si jagaho, say jagaon ni Jehovah doho siyan nasa parmaraan, say jagaon na do todim, say jagaon ni Jehovah doho laho ruar doho laho bongot, ola nion rodi sa leleng ni leleng na. Haleluya. Haleluya.
patangi yang mahita. Ali amanami na di Banua Gijang, di Beheko do anak haholongan ni Roham tutoru ni Patik, asa di Palua akan na ginonggoman ni Patik. Urupi hami, asa dohot hami dapotan haluoni, jala asamian hami di bagasan harajommu, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu. Mari deh hitasian buku di nomor 60 siap. Yesus ay urupi hami doho di tambaruon pain baru gogo nami mangihut tanototong paso-paso masuse na porse asa sude taon para sini rohaon maniaw sa taon lampahot mahasesan ni dosa koniawon Lord Jesus ki tupasay hondo sakit. Tayo kamu mapati ni debata di minggu tau baru sadarion ima pati parjolo sahat rodi patik pasapuluhon jalalos tajahama masika soring pati parjolo ahu do Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenommu debatam pati paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manangahana di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di bagasan aik na di toru ni tano yang gotunggabe si sombaon manang sioloan pati patuluhon dang jadi dohonon gowarni debata yang gosoture dalanna ay hona uhum na do sugut akan marsineang di gowarna pati paupaton ingot hamuma pabadiaon ari minggui dinono marima ulahamu nasa siulaumu alayang wari papituhoni ari paradiana ni Jahoba debatamdoi dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe manang borum manang naposom lai-lai manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isini hutani halak pe na mangebati hutam ay dinono mari do ditokpa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana diari papituhoni dibaini do umbay na di pasu-pasu debata ari paradian nai jala di parbadiay pati palimahon ikko pasangopo mudo na torasmu asa mertua ho jalaleling mangulu di tano na nilehon ni Jahoba debatam diho pati paunopon unako mamuno pati papituhon unakko mangalakup pati pawaluhon unako manako pati pasiahon unakko olo makatidakon hata na sotutu maralohod donga jolma pati pasapuluhon dan jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dan jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu bihado padok ni debata taringot tupati na sapului oddo ahudo Jahoba debatam ninna debatata pargogo na suhatu dosa jala parrimas siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna rodi sudut patoluhon rodi sudut paupaton pinopar ni akka na sugo roha diau alai asido rohaku di akka na maribu-ribu akka na marholong ni roha diau naso mangalaosi patikku atong rak mangidogo ko mahita sian Tuhan debata Ale Tuhan debata sai pargugui mahami
mangulahon nahobar tu patimi. Amin. Amen. Tapuji Tuhata sian nomor 68. Tato potima dosata martangiang mahita. Ale amanami jala di batanami na di banua gijang. Para siroha na sumurung midahami. Upar hatu tuhami jod huto poti hami dosa dohot pangalosyon nami na gudangi. Tatap hami marhite asini roham jala sesa dosa nami saluhuna. Alani pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amin. Jalalas tabigema baga-baga ni dibata taringot tu hasisaan ni dosata. Para siroha jala pardingkan basa do Jehovah. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahit tu hita hobar tu akka dosata. Jalarang dibalosot tu hita hobar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jehovah di akka na makabihari ibana. Hasangapo madi debata na digijang. Amen. Tapuji Tuhata sian nomor 64.
Tangyo kamu mahatani di bata, nagabe turpu epistel di minggu tau baru sadarion imanatar surat di Efesus bidutolu, mamukasian ayat 14 sahat tu ayat 20 sada marsika soring ma tajaha. Alani hulopi do totu maradopon amai. Ibana do haro-haroan nasa bangso, natargoar di banua gijang nang di tanoon. Ang giat obar tu godang ni hasangapon nai dilehot tu hamu jolma parbagasan si parguguan jala si patuguon marhite-hite todina Asa maringanan Kristusi marhite-hite haporsiao di bagasan rohamuna gabehot hamu marurat jala marujahan di bagasan roha nang holong. naing ma molo hamu mangatusi rap dohot saluhut akan abadiai gajangna dohot bidangna bagasna dohot tibona Lao tumada holongi rohani Kristus na mangatasi nasa pangatusion asa sahat tuhamu sadok hagogog ni debata. alai tarpatupa ibana do adul lumobi sian natapangido manang tapik kiri obar tu hagogoon na makorhon di bagasak kita. Di iba na mahasangapon di tonga-tonga ni Huriay, jala di bagasan Kristus Jesus ro di saluhut sudut salileng-leleng na. Amen. Ido sahatna, martua do akan atu mangihon hata ni debata jala na upiopsa. Amen. Tapuji Tuhan ta sian buku de nomor 437. Tungnamu baroh aku di banduake, dung Yesus maringan dia, nung aso nang awon tung dameroake, dung Yesus maringan dia, dung Yesus maringan dia. Yesus maringan dia, tung naso nang doa, dung tu Yesus Allah, dung Yesus maringan dia, ay naliluhian dapat samuluki, dung Yesus maringan dia. Nung asay dosaki di balmudar naik, dung Yesus maringan dia, dung Yesus maringan dia, dung Yesus maringan dia, tung naso nang doa, dung tu Yesus dung Yesus maringan dia. Ta tidak ko mahaporsiaw tay songona hina tidak ko nidong atas sahaporsiaw di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na sohatu dosan na tumupalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasa sadai imana tubuhon ni si Maria nagabe-gabean siya tod di porbadia andorang sohabuhan ido tuhata na tumaw na bernit ipanguman ni silatus na mante tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanu atoru dong ditanong na mula mangulu di ari patuluhon na manay tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jehova amanay pargugo na suhatu dosani isimay bana pay mamulak sogot tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea tor di porbadia jalong sada huria na badia huria hatopan nyalak Kristen akka na badia doho di hasisaan ni dosa doho di hatai na mandok
mulak mangud sogot daging halak nong mate, dohot di hanguluan na sora sudah. Amin. Ede puji-pujian sian kor gabungan amaina. Las diuduti mamusengan non sian pokal solo sian amang BR siagian.
diuduti mamuseng ede puji-pujian sian amang BR siagian. Oh Tuhan, tangihon maswara. Oh Tuhan, unang tundal honau na jojo. Bereng ma pardalan aku dinguluku. Ajariau marhite tondimi. Asa toktong amardalan khobar tu patikmi jojo doa Tuhan. Jojo tutu haki nasai toktong manatapa nama ngalusiaka alu-aluku nama ngalehonaka nariko tingoluku sigalu pari. Mamulus hasusaan sayurupan nadotoktong manaoni posdoro aku di Tuhan debataki iban nadotoktong haporusaku. Tangihon masowaraku. Oh Tuhan, unang tundal honau na jauh-jauh bereng ma pardalan aku saleleng ngoluku ajariau marhite tondimi asa sai toktong pardalanam dilo moni rohamu. Jauh doa tutu haki nasai toktong manatapa nama ngalusiaka alu-aluku nama ngalehonaka nariko tingoluku sigalu pari.
Nampe mamolus hasusaan sayurupan nadototong manaoli postoro aku di Tuhan debataki iban nadototong haporusaku unang tundal honau na jauh-jauh rengma pardalan aku salelengoluku ajariau marhite tondi sasay toktong mardalana bilomoni rohamu sasay toktong mardalana bilomoni rohamu. Tabigi matiting di mingguta sadarion. Shalom. Horas ma dihita saluhuna. Selamat hari Minggu dan selamat tahun baru buat kita semua. Adapun warta jemaat kita untuk minggu hari ini di tanggal 1 Januari 2023 adalah sebagai berikut. Topik minggu kita pada minggu hari ini adalah bertema hasok kalon dohot holong ni roha ni debata diganup jolma, kemuliaan Tuhan dan kasihnya kepada kita. Nama minggu kita hari ini adalah Tahun Baru. Untuk Dewan Diakonia, gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Sesuai hasil rapat Huria HKBP Resort Makassar, Resort Sulawesi Selatan pada tanggal 11 Desember 2022, di mana salah satu program Dewan Diakonia mengadakan aksi gerakan 2000 untuk membantu keuangan pos diakonia. Dengan ini kami mohon agar semua jemaat dapat tetap membantu keuangan pos diakonia dan kita dapat memasukkannya di dalam kotak yang disediakan di pintu masuk gereja. Tuhan Yesus memberkati. Persembahan pada hari Minggu di tahun baru tanggal 1 Januari 2023, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk kategorial NHKBP Pusat. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Pengumuman A1 wajib mematuhi protokol kesehatan sehubungan dengan pandemik virus COVID-19. Tetap dihimbau bagi kita semua untuk wajib menggunakan masker dan dengan cara 3M mematuhi protokol kesehatan. Kiranya Tuhan Yesus tetap menjaga umatnya. Tuhan Yesus memberkati. A2, pelantikan bendahara Huria pengganti antar waktu. Pada hari ini Minggu tanggal 1 Januari 2023, setelah persembahan ke depan altar, gereja kita akan melaksanakan pelantikan bendahara Huria pengganti antar waktu, di mana bendahara Huria yang akan dilantik
adalah Amang Situa B Samosir. Tuhan Yesus memberkati. A3 Open House Pangula Nagok Tiki. Pada hari ini Minggu Tahun Baru 1 Januari 2023, Pendeta Resort, Pendeta Fungsional, dan Diakones mengundang semua jemaat HKBP Makassar untuk makan bersama dalam rangka Tahun Baru, di mana acara akan dilaksanakan di gedung sekolah minggu setelah ibadah minggu selesai. Tuhan Yesus memberkati. A4 Tok-tok Ripe perbaikan atap dan plafon gereja Bolon. Sesuai hasil rapat Parhalado di tanggal 9 Juli 2022, dana untuk perbaikan atap dan plafon gereja Bahasa Batak memerlukan biaya sebesar 350 juta rupiah, dan dana yang akan dipakai untuk perbaikan tersebut direncanakan dicari melalui 3 sumber, yaitu tok-tok ripe jemaat, sumbangan eksternal, dan donatur sukarela. Diharapkan semua warga jemaat HKBP Makassar bersedia untuk mendoakan dan mendukung perbaikan atap dan plafon tersebut, di mana tok-tok ripe yang disepakati Parhalado adalah minimal Rp500.000 per keluarga. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semuanya dapat berjalan dengan baik. A6 Sumbangan kabel CCTV. Gereja kita menerima sumbangan dari keluarga NN berupa 3 roll kabel UTP untuk CCTV Gereja Bahasa Batak. Gereja mengucapkan terima kasih atas sumbangan yang telah diberikan. Kiranya Tuhan memberikan berkat yang berkelimpahan. Untuk jemaat yang sakit, mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit, yaitu Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang Boru Simanjuntak, Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor Boru Manulang, Parulian Boru Pasaribu, Nyonya Situa G. Manurung M. Boru Sinurat, Amang Aha Manurung, Inang Nyonya W. Naibaho Boru Pasaribu, Inang Nyonya T. Sitanggang Boru Huta Barat, Inang Nyonya Situa K. Gultom Boru Pardede, Inang Nyonya Situa T. Saragi Boru Panjaitan, Inang Nyonya Situa G. Simatupang Boru Siregar, Inang Nyonya EJ Sitorus Boru Panjaitan, Inang Nyonya F. Silaban Boru Pakpahan, M. Tambunan, Inang Nyonya J. Huta Barat Boru Marpaung, Inang Nyonya E. Pane Boru Situmpul, Inang Nyonya SH Nainggolan Boru Panjaitan. Bagi jemaat yang keluarganya sedang sakit, dapat memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan bagi jemaatnya. Untuk jemaat yang berulang tahun kelahiran, yang berulang tahun dari tanggal 2 Januari hingga 8 Januari 2023, ulang tahun kelahiran remaja sampai dengan Naposo, ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu, maupun ulang tahun pernikahan, seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan selamat ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Adapun untuk jadwal pemakaian Sopo Satalenta dan gedung sekolah minggu, dan untuk perincian laporan keuangan kita dapat kita lihat di warta jemaat kita pada minggu ini. Demikian warta jemaat untuk minggu ini. Mauliate. Ede puji-pujian sian yana kota sekolah minggu.
depan, yang kecil di depan. Ayo, biar nampak. Yang pendek di depan. Ulang, ulang. Izinkan sesuatu terjadi. Ku percaya semua untuk kebaikanmu. Bila nanti telah tiba waktu, percaya kuasamu memulihkan hidup. Dia ni amang TP Sigalingking laho dihamu amanami inanami suaksungni yanakon nami naposo kita sa sudina. selamat tahun baru. Wilala denggado patadaw diriku
saotik ala mungkin gudang mungkin na suaru takas manada mungkin aka anggota na baru iya hami marga sigalingking sian wilayah Pilipi Marboru Silaban tasong nima nabuy pasahat tu amanami do inanami lang kanaposo na suharu takas manada hami ima tutu parjolo ma do nota moleate di tuhatta siala di patol hasita sia tahun laburuki tahun 22 tahun baru 20 tahun nian olo do toktong ado ka parsorio nakadia na macam talami di bagasan di tahun laburuki tahun 22 alai manang buhape nak sotamahi tamadok moleate apalagi di bagasa tikion ala di leho di hita hai pason gabi boy hita pajupabohi pasahaton selamat barutta masing-masing di bagasan o pason sayang gia matutu di tahun baruon di leho marihita tong akahai pason rasni roha songod dia ka pinangido ni rohata hobartulo malitu hatta saya disahapom mai tuhita ganup asabuhi tatong marlasni roha di antara hita lumobi sekaligus mamuji-muji warna nabadiai alai daksalang onau tong mangido isin tuhita sian wilayah sada sahat tupitu au sadiri sabutullah tonggo merasa kurang pas do au sabutullah sian utusan ama sian wilayah alana au pe sabutullah usadari tong hurang gojab terbaku ro tu gereja. Jadi songod dia ke lompang iparhuriaon setiap minggu terus terang au tong hurang boido hu hatahon. Alai nak pesoi alanunga di pasahat tuau so mengakili siak kita ama ujiok kulo ola ni dia na boy si dohonokku di tonga-tonga ta. Madok moleate do parjolo tu lumayu ma tu parhalado tu amata padita alana di tahun 2022 manang sebelumi memang hita dibayangi penyakit imana ni dokonna COVID tung biar roha memang iba pe sangat otong ni rasaon na tersungul dia tu padirun diba bohado pakilan na diba diserang COVID nian songona usah diri tonggo hualami alai ala ba di bagas maiba songon majaga diri mangalaka obat na cocok tu si alai ba ternyata lihat Tuhan dotong hai pason sa sadarion ba moleate ma na hudok di si madok moleate autu hita tu amatap pangulani huria sia situa saat dekonis to padita lumba amata padita resort boido mardalan dengan parhuria otta di bagasan satau puluni nang petarasa dihita nambaul pajuppa segando majalang segando zonok alai
di perhuria otta dang na pola gawe adong gawe hurang tonggo boy tarasahon songo dia do dalan ni perhuria ni jala di tahun ni gurang gotong tajalo pasu-pasu gabe boy do dapot tita di Kendari sada silas niroha alana tarencanahon naing mabain huria di sana ternyata dapot tita doi sayanggi ama tututu zulan nyarion lamu tugo pisna asaboi hita di sana pajongjong sada huria jadi huilalaba rak manangyakod do hita di si alana hita petonggo merasa dak segampangi lao pajongjokon sada huria di Sulawesi alai pos rohata molotong momos hita martangiang tutuhatai saya narapot tita dui asal ma dus rohata martangiang na perlu hubereng di huriat tahun na perlu siradotan ima di antara ni hita ruas maradopon situata masing-masing di tiap wilayah asaboi hita nian masih paleana roha mardus ni roha lahu padipu-dipu huriat tahun ay manang bohape sabutullah hita jemado sebagai ujung tombak di huriat tahun molodos rohatta masih atusak kita antara ruas dohot situata sabutullah ada ngarong na kesulitan tonggo hita boy marlas ni roha jala di sini tong boy dapot tita akka pasu-pasu molodung dos rohatta di antara ruas dohot akka pangulani uria ima tong sabutullah na saitong nian si rado tatta asaboy hita sauduran tululuk turuan di tonga-tonga ni akka longatta di 2 ton saotik sabutullah dohonokku naing tu amat tepat dita akka parjamita nau parwahon na salilingon dakuboto ala parhuta-huta iba molo songon nau parwahon dakuboto hamu akka amanami do inanami saunari kami kumurang ko bahasa Indonesia sian hatabata di jamitai HP di bahasa Bataki au sendiri mengaku gudang go pehata na suhar kuat tusi alana bahasa bagas do hatabatakon di sino nya perlu nang kadang-kadang begios yang langgatan ayah hartahe maksud ni bahasai gawe pinikira mamuse ordo HP gawe adonggo kelonggaran ni pemikiran bah itu HP dangnya tusan jadi nahuro di sisa situ nga ay molorung gawe bahasa Indonesia ay dangarung we gawe moru do daktarida hatabataki daktarida hatabatak tuleni alana bahasa Indonesia pe memang dak pas ay hurang go bahasa ada kan hurang go tok kamu si bahasa Indonesia itu hatabatak alai molo hatabatak asli di dokon batario di bahasa parhuta-huta ido netu ina jolo sonon ido apa artina jala arong go pehata na su biasa binigi arong dia di buku na badiyai di bibeli bolo naksalaw na jolo sanga rotok taulah ni takwiya taw sadiyai
saya diskusi do hita molo di pertanyaan do tahi artini ba sipata situi pitong murang boy dia lusi alana memang bahasa bagas dui kan alai molo kita dong berpiga-piga hala lau mengarata-ratai ba dapat kita ro sebetulnya anggo maksudna tujuanna nak pe kadang-kadang suara pas alana kadang-kadang ai bahasa ro naingun bahasa Simbalu naingun bahasa karo ro arong sipata pinikiran alana ibasa diri pe ba posoi balau mangarato hurang takasu binege alana molo sakutani iba tutani harku subinoto bahasana aya singgo gaya bahasa di tiap-tiap luat contohna molo tarutung laut hubang laut toba gurang go gaya bahasa na berbeda apalagi melirukun hubang rere berang minoto ya ga ahalo dang terpator huru sipata pemikiran dia laon ai rupani alai disima tabuna ragam mi akaluat dohot akka parmergaon jadi ido sidonok kusawotik tu ala amat tapadita asa mengurang nian dijaha siap dibeli sekaligus boy di patorang duom akan aposok akan atui pangaratuhan memang agak sulit don iba sajonat tubuh di huta agak tonggo sulit ai bahasa harunin naro haro jadi atariba si pasatoku sawotik tu amatta pardita na selalu pasahaton hatani Tuhani di tonga-tongat tak huta bai sawotik ngai apalan hari minggu ihi tarupani marulaun na badia alai nak kuboto na matutua isom manarang alai ipe tonggo perlu parahonota ai tikinaman ngino mai na badia hita na diarai hubereng ma nyanak ka nahurak sehat tonggo di pasahat asa parjolo na sida mangalang rotido minum maik nabadiyai alai habisi bah akan apa sono para jolo lupa di lansia nanek sidonokku di si daksalan yan molohamin tua akan ang bakol merdalan di patama hamin ya senak kana posui asa tadahi ta namar hamarangi namar anak kodok marda tua manang buhape perlu non alana ada dotongi alaniro satabi molo paduko di si ba dohonok kulotong moliate alai memang perlu doi molo perlu ba taraduti ma tuzulan nareon asalong sautik ketertiban jadi taringot tu HP na selalu beredar sonari di gereja kan alana sonari kan ngahurang beta mau buat bibel alani HP on dak botol nong resmi sonarion di dalam rapat mangna sermon dak pola beta perlu mengusung buku anggo manuru tahu perlu hiad do lungobi mamolo edei mungkin hita peruason 3% mondo boy makuasai edei alana lengkap bo dibain di huriatta buku bibel buku edde lengkap bon arong tonna molo sabutullah eddiol luar biasa ru tabona molo di hayatan alai molo nang dapat tonnai luar biasa ru tong hasil pinggol mabigekan alai molo arong ko tonnaon ni hutton nak peso binoto rupani no gatungi anggole gatonai do tinggi rendani suarai boy do pinasuman jadi apalah tuk taboro de molo pas tu tonnai alai molo supas tonnai ay arong magabi pals gabi urak tabo ma HP sude de soina batabuna jadi alai pilalaka di rapok ngadiga mau mungkin nabu haba inon mata pangulan yuria alana
Si pata kadang-kadang kita digilas zaman do kan. Jadi dang dia terdok. Ala ni tabuna dang tertinjuk buku HP on nama alagin tipis boy sakuan. Alai sebetulnya ko maknani buku WD luar biasa do tabuna lo bibili. Takas dahon. Alana son hamina tua-tua sajulan mazah tu son. Mungkin boy do bilangan na boy takas boy mazahai. Alai mo lo zonok go iba mazah pakai kacamata. Mungkin tumabo mak ni hayatan hatani ayat-ayati. Jadi ima jo sidohonokku taringot tu persoalan HP. Saunari kubereng persoalan di altar alai sifat kadang-kadang menurutkan ala perhutahuta iba mungkin gabi kadang-kadang maralo lo tong toloa ai malo di gereja bolon hita hudul masya lupa do hita dohot sudi pangulan yuria termasuk do pandita malo di huta iba ni una jolo malo una tua-tua angka kaki iba mang na goyang-goyang pat di jo dia pisang gue iba kan pisang gotong naneng sironok kudisi ba alai padok kuo roto hamura tu pangulan yuria alai hita pe ko perlu tong alo dak sadar ayo lo do au takas subereng anong gua angkat kadang-kadang hamu amak situa angkat kaki songon na hurang pas dunia ala songon tabu digoyang-goyang patol dangi alai apalah hadon diahon di pamerengan nami aka natumuan di kumangwai sebagian hita terisi do sebetulnya kan alai sifat ala ni kesehatan boy sajoro memang gawe terbiasa iba mang goyang pat angkat kaki tasoni mangwai kan alai mungkin gurang gotong ka pendapat manang sada pemikiran haro bayano songona batab di julu asa munang pola terlalu stres sakamata do inata hudul di altari on alai sada pemikiran don sebetulnya dang pola susah sebetulnya song kita pe di jolo ka korama korina anunggo di jolo to pangabati asa unak pola takas masih berengan ka dugul-dugul alai na iman naik sipasato kutita ai na buhawe nota lao paturehonon alana hita halak batak di lingkungi ada do hita tongkang masa hela ni ba goyang-goyang pak di julu ibir ngurak tabodo kan alai mungkin imano kon orang dak sadar ala ni mungkin enggak terbiasa mungkin ada kurang sehat boy matok so ni mana mangapir pak na rupani kan boy sajori alai iman tong nahudokon ala hita belgaru hita terikat ada di HKBP Alanino memang hita manang babe nang boy tinggal nota bentuknya ada ti. Saunari di pergunungan non. Perlu tong paresot ta asa boy tong yason. Ai mulu yason hita tong nasehat. Alai mungkin dang nahurang dana alai kurang mungkin cara mengatur mangna bohamai kan. Songon WC mak satabi mak. Dihamu amanami bolo hita penguaing narong songon na marbao hita mang na marinang bao maramang bao rupani mang na mariboto alai satabi ma mulo salon songon WC nami ma ama biasa sesak napas duiba di si aroma na hurang baga urak tabu kan alai apa na hurak tabu dak boto na piga peta ko nahon na barot kiriwai ni haru tekor memang ai basa papedek kuor satabi hamu molo neng buang air iba hape hiba karkarnya marlai do iba marhela pajono-jono si gabi hurak taworo pakilan lantong alam mungkin olokon ala perbuta-buta ro naing ala niaro along ko pemikir aku soni gabi dang leluasa iba rupani buang hajat ala ni ngalanon maksud tu boy doi paturi ai duwi sesena laipe nakpe sopit alai
perantarana tung denggal datang bui masih berengan. Ona tung masih berengan di badok masihan. Maksud tung mulut tu pasok pitu pe badi orwin ko petaki. Asa bui hita liliwasa unang alana hita ni holok nak di ililitiada do hita di son. Ai Muhammad bainon helani bai si. Kan manang naiba si matuana. Gabi nak tabu ratong. Alai kan alani paksaan mau tak mau kesehatan orang bai lanjut malai dang haru wahabe. Nang haru tahu pakilalaan. Alai ipe na hurokon si pikirat tadon. Alana arsitektur hi tahu nak kali pikir. Masa ipe nang bui tak pikir korubani kan. Alani rotok sabutullah na hurokon nakani hulakon. Alani pertalian ada tidur rai gabi songni gabi arok pangilokku. Turiat tahun. Tersoni mazo na boy hupasahat di bagasan obason. Sebelum saya madok kata minta maaf tuhi taruas inanami amanami naktu na poso molotung arong pas hataku na urak pas lumomi mato amatta parhalado amatta pandita molotung arong kritik manguang dokter mau kritik manang nahurak tabo penyampaian di sope pasatok kudo minta maaf alai ala di bagas tod dini huria do hita hilalabo do hita masih maafan songni mazolo na boy hupasahat saotik di tonga-tongatta horas marita sudi mau lihat tema di hata selamat tahun baru na pinasa ni amang TP Sigalingging. Tapuji matuhata marede hita sia buke nomor 140 sia los tapasaha mapeliata.
Pujioku sai tok tok saingani marohaku Yesus doho to dimi rodi ujung ningakaku toruang otu haki dinatos musehosaku dinahomur mataki sai tiopi matangaku togu au tulabung mi Ototongi hutonoku Yesus si pangolua Tunaso tadi konoku Hona paluona Sian sasude dosaku Dohot sian uhumi Natotong habiaraku Ala pardosaoki Tung di dia jupangau Tuhan sada songoko Nama nogu-nogu au Tuna sonang songoko Nang ditang huhomatian Lahu mokop todiki Asa masuk amanean Tohap nasu merungi Manangahang pinamasa Lasni rohar sakpe Tiopo kuhona basa Namar holong rohape Tung saliling omongolu Nang dung sudah bohahon Ikon hosi pangolu Puji oku sai tok-tok Damini debatana sumurung sian saluhut naroha Ima mangarajaya hati-hati dohot pikiran muna Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai Amin Hatani debatana yang taripar dihita Di lasni rohatna Di bona tahun Manang di tahun baru Di tahun 2020 di tonga-tonga ni huriata di sadok HKBP
dibuat do sian pesalmen walu ayat 110 songonon ma didok bisi edesian si Daud ali Jahoba si gom-gom hami mace sangap do warmu dilia pertibion di patibul hodo hamulion muro di atas ni aka langit garisian pamangannya kadak dana dohot aka poso-poso dijadion hodo parangammu ala ni aka namangaloho asa pau japon musuh dohot sitahi sudol-sudol molo hutai lihon langit mi aka jadi-jadian ni jari-jarim bulat dohot betang aka napinaulim tung ahaman yan jolmai ubahin pola ditaring ngoti roham ibana jala anak ni jolmai ubay pola di ebatiho humurang apalautik do ibana sian debata di bahin ho alai ditali-talihon ho muse hamuliaon dohot hatong amon tu ibana dipabakit ho do ibana gumonggom aka jadi-jadian di tanganmu sudedo tahe dipatuduk ho tu ibana aka biru-biru dohot lobu sudena ro di binatang akana di harangan pidong akana ditoru ni langit dohot aka deken di laut ro di sudena mangicir di laut ale Jahoba si gom-gom hami mace sangap do goarmu di liat portibion. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia Mazmur 8 ayat 1 sampai 10 untuk pemimpin biduan menurut lagu Gitit Mazmur Daud. Ya Tuhan, Tuhan kami, betapa mulianya namamu di seluruh bumi, keagunganmu yang mengatasi langit dinyanyikan. Dari mulut bayi-bayi dan anak-anak yang menyusu telah kau letakkan dasar kekuatan karena lawanmu untuk membungkamkan musuh dan pendendam. Jika aku melihat langitmu, buatan jarimu, bulan dan bintang-bintang yang kau tempatkan, apakah manusia sehingga engkau mengingatnya? Apakah anak manusia sehingga engkau mengindahkannya? Namun engkau telah membuatnya hampir sama seperti Allah dan telah memahkotainya dengan kemuliaan dan hormat. Engkau membuat dia berkuasa atas buatan tanganmu, segala-galanya telah kau letakkan di bawah kakinya. Kambing domba dan lembu sapi sekalian, juga binatang-binatang di padang, burung-burung di udara dan ikan-ikan di laut, dan apa yang melintasi arus lautan. Ya Tuhan, Tuhan kami, betapa mulianya namamu di seluruh bumi. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang kekasih, ini menjadi tradisi di Huria HKBP, khotbah 1 Januari yang dipersiapkan Opuye Porus HKBP, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Saya akan membacakan untuk kita dalam ibadah kita, ibadah tahun baru pada hari ini. Kemuliaan Tuhan dan kasihnya kepada kita. Kemuliaan Tuhan dan kasihnya kepada kita. Saudara-saudari anggota tubuh Kristus yang terkasih, seluruh warga dan pelayan tahbisan HKBP dimanapun berada. Pertama-tama saya Eporus HKBP menyampaikan selamat tahun baru bagi Bapak, Ibu, saudara-saudari sekalian. Kedua, sungguh baik dan penting kami mengajak saudara-saudari sekalian supaya dari segenap kedalaman hati, pikiran, dan perasaan Ibu, Bapak, saudara-saudari kita bersama-sama bersyukur kepada Allah Tritunggal pada hari ini 1 Januari 2023 atas penyertaannya serta kasihnya yang telah memelihara hidup kita, penghiburannya saat kita bersedih, dan mengaruniakan segala berkatnya kepada kita dan kepada gerejanya sepanjang tahun 2022 yang sudah kita lalui. Pada saat kita menoleh sejenak ke tahun 2022 yang lalu, kita semua menyadari betapa beratnya pergumulan hidup yang kita hadapi sebagai umat yang Tuhan kasihi. Suka dan duka telah kita lalui. Tuhan senantiasa hadir dalam setiap hidup kita, menemani kita dan memampukan kita menjadi saksinya
melalui segenap hidup dan pekerjaan kita yang telah diberkati olehnya, dan memampukan kita masing-masing menjadi berkat bagi sekeliling kita, bagi keluarga kita, pekerjaan kita, dan segenap persekutuan hidup kita sehari-hari. Tuhan memenangkan kita menghadapi berbagai tantangan hidup. Tuhan memampukan kita menjangkau apa yang kita perlukan dalam hidup kita, meski tidak semuanya berjalan sesuai dengan keinginan dan harapan kita. Tetapi kita harus dengan berani menyaksikan bahwa tidak ada yang paling baik dari rencana Tuhan sendiri, baik dalam maupun di luar gereja, dalam segala pekerjaan dan kehidupan kita sehari-hari. Tuhan juga telah memampukan kita melaksanakan tugas orientasi pelayanan HKBP sepanjang tahun 2022, yaitu tahun kesehatan, supaya setiap kita tetap sehati di dalam keluarga, di gereja, di persekutuan kita, yang paling kecil hingga yang paling besar, termasuk dalam pekerjaan kita masing-masing. Sebab hanya kepada orang-orang yang hidup di dalam kesehatan yang beralaskan Kristuslah Tuhan memberikan berkat-Nya. Sungguh hal itu telah kita saksikan bersama dalam perjalanan gereja kita yang bersatu dan sehati, gereja kita yang diberkati dan menjadi berkat. Sungguh patutlah kita mengucap syukur kepada Allah Tuhan kita, yaitu Sang Maha Pengasih. Kita sangat mendambakan hati yang senantiasa mengucap syukur, terlebih kepada kita menjalani tahun 2023 ini. Sebab jika tidak demikian, kita sebagai insan manusia, umat percaya, bahkan sebagai warga jemaat maupun pelayan di HKBP akan mengalami berbagai kesulitan dalam menjalani kehidupan. Hati yang dipenuhi oleh ungkapan syukur, itulah yang menolong kita menghadapi berbagai kesulitan kita di dalam tahun ini atau tahun 2023 ini. Sebagai umat manusia, kita menghadapi resesi ekonomi global sejak kita mengawali tahun 2023 ini, sebagaimana diperkirakan oleh para ahli, salah satunya Nouriel Roubini, seorang guru besar ekonomi Universitas New York, pada tanggal 17 Oktober 2022 yang lampau kepada majalah Time, bahwa dunia akan menghadapi sebuah krisis ekonomi yang sangat berat. Beliau menyebutkan krisis stagflasi, yakni krisis ekonomi yang belum pernah dihadapi oleh dunia selama ini. Pandemi COVID-19 pada tahun 2020 sampai 2022 yang belum sepenuhnya berakhir, meski penduduk yang sudah divaksin dengan 3 kali, bahkan vaksin 4 kali, vaksin untuk para orang tua, dan perang Rusia terhadap Ukraina telah berdampak pada krisis pangan dan mulai melambatnya pertumbuhan ekonomi di berbagai negara dan juga di berbagai belahan di dunia di bumi ini. Bahkan sebagian negara sudah jauh melemah. Keduanya merupakan beberapa penyebab resesi ekonomi. Para pemimpin negara sesungguhnya telah mempersiapkan diri, termasuk pemimpin dan pemerintah negara kita, Negara Kesatuan Republik Indonesia, dari tahun yang lampau. Tetapi kita tidak tahu apakah dengan rangkaian persiapan itu bangsa kita telah dimampukan untuk menghadapi perlambatan ekonomi global yang akan terjadi ini. Marilah kita dengan tekun mendoakan pemerintah kita supaya beroleh hikmat dari Tuhan, juga mendoakan kesatuan seluruh rakyat Indonesia di dalam menghadapinya. Dalam catatan sejarah, ketika sebuah resesi ekonomi terjadi, maka banyak manusia yang akan menderita, terutama orang-orang yang berada di bawah garis kemiskinan, juga menimbulkan perpecahan sampai menciptakan konflik, bahkan perang saudara. Kita doakan agar hal tersebut
tidak terjadi di tengah-tengah bangsa kita, bangsa Indonesia. Di samping itu, sebagai gereja, HKBP sedang menjalankan salah satu hasil keputusan Sinode Godang ke-66 HKBP pada tanggal 24 sampai 27 Oktober 2022, yaitu mulai hari ini 1 Januari 2023 kita melaksanakan sentralisasi keuangan untuk meningkatkan pelayanan HKBP ke dalam dan keluar HKBP, dan juga untuk menanggung perbelanjaan hidup dari seluruh pelayan penuh waktu HKBP dan para pegawai yang ditugaskan Tuhan melalui Eporus HKBP, serta untuk mensukseskan program pelayanan resort, pelayanan distrik, dan pelayanan hatopan HKBP. Dari 11 persembahan HKBP, yakni persembahan 1A ibadah minggu, persembahan 1B ibadah minggu, persembahan kedua ibadah minggu, persembahan kebaktian week, persembahan sermon kategorial, persembahan perjanjian pernikahan, pemberkatan perkawinan, persembahan ibadah perjamuan kudus, persembahan ibadah khusus dan kasual, persembahan ucapan syukur, persembahan perpuluhan, persembahan bulanan dan tahunan diserahkan sebesar 55% paling lambat pada hari Rabu setiap minggu ke hatopan atau pusat atau sentral HKBP untuk membiayai program resort distrik hatopan serta membiayai perbelanjaan seluruh pelayan penuh waktu HKBP dan pelayan yang ditugaskan oleh Porus HKBP. Sebanyak 45% dari persembahan tersebut dipergunakan oleh masing-masing jemaat untuk segala keperluan di jemaat setempat. Jemaat setempat tidak perlu lagi menyediakan anggaran untuk resort, distrik, dan hatopan serta belanja pelayanan di jemaat maupun di resort dari 45% persembahan tersebut. Tentu akibat dari resesi ekonomi yang disebutkan di atas, maupun hati kita bisa bertanya-tanya, apakah sentralisasi keuangan HKBP dapat menyediakan segala kebutuhan program resort, distrik, hatopan, dan perbelanjaan tersebut untuk menghadapi dua kenyataan yang disebut itu, yaitu resesi ekonomi dan menjalankan sentralisasi keuangan HKBP di situasi yang sedemikian ini, ditambah lagi berbagai jenis tantangan dan rintangan hidup yang kita hadapi masing-masing. Kita sebagai orang percaya tidak dapat bergantung hanya pada kemampuan kita sebagai manusia yang serba terbatas. Sepenuhnya kita bergantung pada kemahakuasaan Allah. Allah Sang Pengasih dan penuh kasih karunia. Tuhan adalah kekuatan yang memampukan kita tiap-tiap pribadi untuk menghadapi seluruh hal yang akan kita hadapi, serta memampukan HKBP mengerjakan seluruh amanat Sinode Godang HKBP mulai 1 Januari 2023 ini, yakni melaksanakan sentralisasi keuangan HKBP. Tuhan yang telah menuntun kita melalui Sinode Godang HKBP itu akan membuat kita rajin memberdayakan sentralisasi keuangan itu untuk kemuliaan namanya dan untuk kemajuan HKBP menjadi berkat pada setiap jemaat dan segenap warga HKBP, menjadi berkat bagi dunia melalui kesediaan kita melakukan firman-Nya. Firman Tuhan dalam Mazmur 8 ayat 1 sampai 10 ini sungguh sangat tepat dan kuat untuk meneguhkan hati kita akan apa yang kita butuhkan dalam menjalani tahun 2023 ini dalam kehidupan kita masing-masing secara pribadi, serta untuk melakukan orientasi pelayanan kita tahun 2023 yang kita sebut dengan tahun profesionalisme dalam penata layanan, yang menolong kita melakukan pelayanan yang bermutu dan sebagus-bagusnya melalui sentralisasi keuangan HKBP, serta memampukan kita memberdayakan segala kasih karunia Allah yang telah dianugerahkan oleh Allah kepada kita masing-masing. Apa saja itu
Itulah yang mengatakan kepada kita, yang menggerakkan hati kita untuk percaya dan memegang teguh keallahan Allah kita, Allah Tritunggal, yaitu Allah yang agung, yang mengasihi segenap umat manusia. Allah itu agung dan mulia, mulia mengatasi segala langit di atas dan bumi di bawah dan seluruh dunia ini, seperti yang dikatakan dalam ayat 2 sampai ayat 3. Keagungan yang tidak hanya untuk kemuliaannya sendiri, tetapi keagungan yang mengasihi seluruh manusia. Bukan keagungan yang menjauhkan dirinya dari manusia, tetapi keagungan yang justru mendekatkan dirinya dengan manusia. Bukan keagungan yang menggenggam kekuasaan hanya pada manusia, kepada anak manusia untuk menggenapi rancangannya yang mulia dari diri manusia melalui manusia. Dengan ringkas dapat dikatakan, keagungan Allah sesungguhnya demi manusia yang dikasihinya. Bukan keagungan yang menimpa manusia yang telah ditimpa oleh berbagai kesusahan hidup, tetapi keagungan yang membuat manusia itu berdaya menjadi manusia yang mulia, manusia yang berharga di hadapannya, manusia yang menjadi alat di tangannya untuk melakukan segala rancangannya yang besar. Hal ini dijelaskan dalam ayat 4 sampai ayat 9 dalam Mazmur 8 tadi. Marilah kita melihat beberapa hal berikut ini supaya pada akhirnya iman kita bertumbuh dan semakin teguh kepada Dia yang memampukan kita menjalani tahun 2023 ini sebagai anak manusia dan sebagai anggota tubuh Kristus. Pertama, di hadapan Allah, walau kita ini berasal dari tanah dan akan kembali menjadi tanah, Allah yang agung sungguh mengasihi kita. Waktu tidak akan berlalu tanpa Allah melakukan dua hal berikut kepada kita umat yang telah ditebusnya dengan sangat mahal melalui anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Satu, hati Allah mengingat kita, mengingat Anda, mengingat saya, dan mengingat kita, mereka pada saat yang tidak kita sadari dan tidak kita ketahui, bahkan pada saat kita sendiri tidak memikir-mikirkan diri kita sendiri. Allah yang agung itu mengingat kita untuk mengerjakan apa yang kita butuhkan dalam kehidupan kita, untuk menyelamatkan kita, untuk memberkati kita dari kemuliaannya yang tidak dapat kita hitung, yakni keagungannya yang mengatasi seluruh bumi dan di atas segala langit. Maka janganlah pernah hatimu meremehkan dirimu sendiri, meremehkan kemanusiaan. Allah melihatmu begitu berharga. Bukankah sesungguhnya segala hal ini cukup untuk mendasari keteguhan hati kita menghadapi perlambatan ekonomi dan juga dalam melakukan sentralisasi keuangan ini? Sedangkan kita tidak memikirkannya, bahwa kita dapat melakukan banyak hal, apalagi Allah sendiri yang sedang memikirkan kita, putra-putri Allah yang ditebusnya dengan mahal. Allah mengingat dirimu, diri kita, diri saya, dan semua saudara kita di dalam tahun 2023 yang penuh dengan ragam kesusahan ini. Semoga hati kita diteguhkan. Dua, Allah melawat kita sampai kepada mengutus anaknya yang tunggal ke tengah-tengah kita menjadi daging dan mengutus Roh Kudus kepada kita melalui Rohnya tinggal di dalam hati dan di dalam diri kita. Allah melawat kita melalui firman-Nya ketika menjalani hidup kita. Ia melawat kita di rumah kita masing-masing melalui orang
tua kita yang menyapa kita di dalam kehangatan dan kelembutan kasih Allah melawat kita. Melalui jemaat kategorial, majelis jemaat yang datang mengunjungi kita di mana kita berobat, menyapa kita melalui telepon dan melalui WhatsApp, kita selalu dilawat oleh Allah. Allah yang agung itu tidak membiarkan kita. Allah dalam tahta kemuliaannya, kita di dunia ini, tetapi Allah selalu melawat kita. Bukan hanya kita yang datang berseru kepadanya, tetapi Dia sendiri datang melawat kita. Maka Allah ada di sisimu, di dalam dirimu. Siapkan dirimu dan hatimu dimampukan Allah untuk menghadapi resesi, untuk menghadapi perlambatan ekonomi, dan memampukan kita untuk mensukseskan sentralisasi keuangan HKBP. Hal kedua, Allah memahkotai kita dengan kemuliaan hampir sama dengan Allah. Ayat ini berbicara sangat dalam. Allah merindukan kita ikut berada dalam kemuliaan dan keagungannya. Sebab kita adalah manusia yang berasal dari Allah, maka kita tidak boleh dikalahkan oleh perlambatan ekonomi. Jangan sampai kita menodai kemuliaan Allah dengan seolah-olah kita tidak sanggup menghadapi tantangan, lalu kita merendahkan kemuliaan diri kita dan diri sesama kita yang telah diberikan Allah kepada kita. Jangan kita membiarkan seberat apapun kesusahan untuk merendahkan kemuliaan kita dan kemuliaan sesama kita. Jangan kita menjual diri kita. Jangan kita menjual sesama kita manusia. Sejatinya kemanusiaan kita adalah meneguhkan, membangkitkan kekuatan hati, bukan sebaliknya. Maka marilah kita suarakan dan bawa optimisme dalam hidup kita. Hal ketiga, Allah membangkitkan kita berkuasa atas buatan tangannya. Kambing, domba, lembu sapi, binatang-binatang di padang, borong-borong di udara, ikan-ikan di laut, dan apa yang melintasi arus lautan. Seluruhnya ditundukkan untuk kita. Setelah para ahli mendalami dengan cukup lama kata berkuasa, akhirnya ditemukan pengertian yang telah mendalam mengenai kata ini, yakni penerusan kehidupan, kekuasaan yang tidak melakukan yang tidak baik kepada ciptaan Allah, tetapi kekuasaan yang menjaga dan meneruskan kehidupan supaya berkelanjutan manusia itu turun-temurun. Hal ini jugalah pegangan kita menghadapi perlambatan ekonomi. Allah telah memberikan kepada kita kuasa supaya segala yang diberikan Allah kepadanya dan kepada kita beroleh kehidupan, bukan hanya manusia tetapi alam ciptaan Tuhan beserta segala yang ada di dalamnya. Hal ini perlu sekali kita perhatikan, terutama karena di hadapan Tuhan, di hadapan kita terpampang sebuah bencana yang besar yang akan terjadi jika dalam 3 tahun ke depan kita tidak sanggup menghentikan panas bumi. Kita harus menjadi pemimpin dambaan Allah yang tidak hanya memikirkan diri kita sendiri, tetapi memikirkan dan mengerjakan yang terbaik kepada ciptaan yang lain, menjadi pemimpin yang menjaga seluruh ciptaannya dari kerusakan yang berdampak pada kerusakan hidup dan membawa bencana kepada manusia. Melalui iman dan pengenalan kita akan Allah, kita percaya kepada keagungan Allah yang mengasihi kita, yaitu Allah yang mengerjakan hal-hal di atas tadi kepada kita
sehingga kita semakin dimampukan menjalani tahun 2023 ini yang penuh dengan pergumulan hidup, sehingga kita dimampukan untuk melakukan sentralisasi keuangan di HKBP, menggenapi kehendaknya di dalam dan melalui gerejanya yang dikasihinya. Dia adalah Allah yang hati pikirannya mengingat kita, yang melawat kita, yang memberi kemuliaan dan wibawa kepada kita, serta membangkitkan kita berkuasa atas ciptaannya. Kita kuatkan hati kita untuk menjalani tahun yang penuh dengan kesulitan, tetapi yang sekaligus juga dipenuhi oleh keindahan di tengah-tengah HKBP, di dalam dan melalui sentralisasi keuangan, untuk semakin meneguhkan HKBP menggenapi tugasnya sebagai jemaat Kristus dari sejak mengawali tahun 2023 ini sampai kepada waktu yang akan datang. Amin. Selamat tahun baru bagi kita semua. Teriring salam dan doa. Huria Kristen Batak Protestan, Eporus HKBP, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Tuhan menguatkan kita untuk melakukan firman-Nya. Amin. Martang yang mahita. Mauliate matuhad di pasahat rohanami diho, di naung hubege hami hatam, na pinatol has ni naposom, Eporus HKBP, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, tusadok HKBP, tusadok ruas ni HKBP na beribadah di Bagasan Tikion. Mauliate mahatam na menungguli hami, paboa hasok kalon dohot holong niroha ni debata na hujalo hami di ganuk ngulu nami. Marhite na totong saya didongani di ramoti na ro saya totong rap dohot tami di Bagasan penguluan nami. Asa boy margogo hami, mangulaw-ulaw nami, margogo hami mangadopi akatantangan, parukilon, hambatan, bahkan resesi na mungkin adopan nami di tahun 2020. Pos dorohan nami, ala di lehokodo huaso di hami, gabi marhuaso hami boy, patuluson lomoni roham, pauli-ulihon, pature-turehon, dohot lau padenggaton akan atinopami, asa boy uli gabi pasu-pasui di ngolu ni jolma nati nopami. Atong pasu-pasu mahami saluhut na ruas ni huriam na ro jalan na beribadah, dohot na subuhi ro beribadah di Tikion, na langsung tatap muka nuaing, dohot na beribadah marhiti live streaming. Sudi mahami Tuhan paborhat, talumobi di na madalani tahun na baru, tahun na binasabasahom mo di hami, asa margogo marhahi pason, jala marlas ni roha hami, madalani tahun on. Debatama nami, laos tangyak konon nami do tujulom, ulaon na nagsipato paun nami sa darion, dinapatu papalantikan ni Bendahara Huria. O matuhan na mamasumasu, talumubi na posom, na mamilihon diri na gabi Bendahara di Huria. Asa di Bagasan kejujuran, di Bagasan glas ni roha, dohot di Bagasan pos ni roha di Pangaramotio di Padonganom munasida, di namangula ulaon, pakobasion, hobar tu pamilito do pajowomu di tonga-tonga ni naposom. Lausong ni open house na hupato pahami sa darion, na nihasuhuton niya kapangula na dong di pargudunganon. Loas may Tuhan, lao patadahon, hasadaw ni roha nami song taon kesehatian na kudala ni hami di 2022 na salpo. Asalam sadahami di parsaoran nami, di pangutonon nami, talumuwi di pamujion nami dohot-ho. Nang diaka rencana dohot di nanaik sihubasan nami di tonga-tonga ni Huriam, lasong ni di pembangunan ni Huriam. Homa na patuluson, jala homa Tuhan,
na setotong mangula rapdo panitia do tukang nami asauli dengan jala marujahan di bagasan lomo ni roham saluhut na huula hami dihamulate rohanami do akaruas ni huriam na seolo mamelehon do pasahaton sian na jinalona tutonga-tonga ni huriam paos do rohanami lampasupasuomu na sida tujuluan nyari di tonga-tonga ni nguluna dia kasulaon na dia kayanakon dohot nang dia kapoparan na di batama nami dang lupa hami totong manang yakod dongan nami na di bagasan parsahiton apala di bona ni taonon inang simatupang boru simanjuntak inang banjarnaur boru manulang parulian pasaribu inang manurung boru sinurat amang aha manurung inang naibaho boru pasaribu inang stanggang boru tabarat inang bultom boru pardede inang saragi boru panjaitan amang inang simatupang boru siregar inang storus boru panjaitan inang silaban boru papahan amang tambunan nyonya hutabarat boru marpaung nyonya pane boru stompul nyonya nenggolan boru panjaitan dohot mungkin na sohagwara kami na tongon di baga sa parsahiton nuaing sayho matuhan na mga leo kay paso di nasida na mga leo gogo di nasida jala mamasumaso ako na pinakin nasida sa buhay Tuhan marhay pason jala buhay marlas ni roh harap dohot tami di parsauran nami di tonga-tonga ni huriam nang di parsauran nami di tonga-tonga ni ngulu nami si kanupari holan huasam do Tuhan hupangasaw kami natuk mangurupi nasida mga lehon hay pason dohot gogo di nasida mardapot-dapot losong ni nang suliruas ni huriam na marulang tahun di kelahiran nang na marulang tahun di pernikahan homa Tuhan mamasumasu nasida songon pamasumasomu di nasida dia karinong salpo asa martaba-taba las ni rohan nasida asa martaba-taba totong Tuhan pos ni rohan nasida di nama molus do di nama dalan dia kataon dohot ari-ari ni ngulu na pinasahatmu do pe di nasida lehon totong las ni rohan lo kebahagiaan tarlumuwi dia kala namar saripe asa totong di bagasan hasadaw do las ni rohan nasida di tonga-tonga ni parsaripe o masih uduhan masih pauloloan di tonga-tonga ni rumah tangga nasida di batama nami losongoni pasaton nami matuho nang ngulu nami nang pardalanan nami di tahun 2023 hodo nang pamasuk ko kami tu tahun ikon hodo madongani hami ikon hodo rap dohot tami dakku boto hami ahana nagsidalanan nami alay posdo rohanami molo horap do tami monang jala boy mardala kami jala boy di bagasan hasonangan jala di bagasan pamasumasomu ngulu nami at itong marlokdo sa hami Tuhan dia kataon-taon na salpo di ngulu nami di pakubasyon namin ang di parsauran nami posdo rohanami salpo honom mo Tuhan asa totong iyas jala badia hami jala di bagasan las ni roha hami madalani tahun nang binasabasahom mo di hami loas mataon nonton para sinirohaw di hami di bagasan Kristus Jesus tangihon jaloloy mapangidoan nami amen. Tapuji matuhata marhite ede nomor 500 wal bulsada ayat sada laos tapapungu ma piliata tu pakta tu kategorial na posabulong HKBP. Sangapi Jehovah naso timbuli bagani holonga dan terasami dilehon
tungso hasuhatan do basanai marhite anakna nilehonai mudarna durus do dihausi langi rarape dosata ias dibaini puji dibata alimanisia las roham sumpama dibata dapoton Jehovah nasum timbuli marhite anakna Tuhan Yesus. Walgasi tutup pambai debata tungso hasuhatan holong niroham tujol ma berdosa asim roham diukap hodalan laut banuam puji dibata alimanisia las roham sumpama dibata dapoton Jehovah nasum timbuli marhite anakna Tuhan Yesus. Diamu amanami nanami nuaing masuk mahita tu acara pelantikan Bendahara Huria Manuruson periode ni amang situa RD Siahan untuk periode 2022-2024 di Huriat HKBP Makassaron. Alani perjolo mahita marede sian nomor 120 sada ayat sada Laos Roma tujolo nanaing silantikon sadario. Yesus Raja Huria na porseana badia pasumba sumawon sai sungguh lima rohaku mangihuri
Dua kadongan sahuria di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Hobar tu pangidoan di bendahara lama, asamas cohot jolo nasida sian ulaun bendahara, alani akka ulaun nasida siganupari, alani gabe terpilit do bendahara na baru, manuruson periode bendahara uria kami Makassar, sadariomma patupauta pelantikan tu nasida. Alani tabegema surat keputusan Bendahara Huria, nomor 2 tu Bendahara Huria, laos sekaligus majahahon ulaun ni Bendahara Huria, hobar tu aturan dok peraturan ni HKBP di jaun Sekretaris Suria. Surat keputusan dan ketetapan nomor 001 garing SK garing D.17 garing R garis datar 3 garing H garis datar 1 garing 1 Romawi garing 2023. Pendeta HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan Distrik 17 Indonesia bagian Timur yang berkedudukan di Jalan Raja Wali nomor 14 HKBP menimbang 1. Permintaan pergantian bendahara dari bendahara lama periode 2020 sampai dengan 2024 sehubungan dengan urusan pekerjaan. Kedua, perlu menetapkan bendahara baru pengganti antar waktu periode 2020 sampai dengan 2024. Mengingat aturan peraturan HKBP tahun 2022 pasal 4 setelah amandemen tentang bendahara jemaat. Memperhatikan rapat Majelis Tahbisan HKBP Makassar Sabtu tanggal 26 November tahun 2022 untuk memilih bendahara HKBP Makassar pengganti antar waktu, memutuskan dan menetapkan Saudara Situa Bonarjo Samosir menjadi bendahara HKBP Makassar pengganti antar waktu terhitung sejak hari ini Minggu tanggal 1 Januari 2023 sampai bendahara periode 2024 sampai dengan 2028 yang akan datang terpilih. Demikian surat keputusan, surat ketetapan ini dibuat untuk dilaksanakan, dan apabila ada kesilapan dalam membuat surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Ditetapkan di HKBP Makassar hari ini Minggu tanggal 1 Januari tahun 2023. HKBP Makassar, Pendeta Resort Sulawesi Selatan, Pendeta Ritz Johnson Simamora STHMM ditandatangani dan distempel. Tugas-tugas bendahara jemaat. 1. Bertanggung jawab kepada pemimpin jemaat dan berkoordinasi dengan majelis perbendaharaan. 2. Menyimpan uang jemaat di bank tertentu yang ditetapkan oleh rapat majelis tahbisan. Salinan atau fotokopi rekening giro atau tabungan disimpan kepada pimpinan jemaat dan majelis pembendaharaan secara berkala sedikit-sedikitnya 1 kali sebulan. 3. Menyimpan uang dalam jumlah terbatas sesuai keputusan rapat majelis tahbisan di brankas kantor gereja HKBP Makassar sebagai kas kecil. 4. Mengeluarkan uang sesuai anggaran tahunan jemaat yang sudah ditetapkan rapat huria dengan persetujuan pimpinan jemaat. Pengeluaran yang melalui anggaran tahunan harus mendapatkan persetujuan rapat pelayan tahbisan. 5. Membuat laporan keuangan, pengeluaran, penerimaan dan pengeluaran secara tertulis dan rinci setiap minggu dalam warta jemaat. 6. Membuat laporan keuangan, penerimaan dan pengeluaran sedikit-sedikitnya sekali 6 bulan kepada rapat pelayanan tahbisan setelah diperiksa oleh Badan Audit Jemaat. 7. Membuat laporan keuangan akhir tahun untuk disampaikan kepada jemaat dalam ibadah 31 Desember. 8. Meminta
pertanggungjawaban penggunaan uang jemaat kepada dewan dan seksi serta unit-unit lain. Semua bendahara seksi dianggap sebagai wakil bendahara jemaat. 9. Mengirim seluruh kewajiban jemaat kepada resort, distrik dan hatopan dengan persetujuan pimpinan jemaat. Sekian. Kihamu amang situa Bonarjo Samosir. Nunga dibikihamu surat keputusan penetapan muna kabe bendara Huria Laumanuruson periode 2020-2024 di HKBP Makassaron dohot ulaun ni bendahara Huria hobar tu aturan do peraturan ni HKBP. Alanina manukun manong jumolo di hamu. Naolo do hamu mangulahon do patuluson ulaun nang disagihon. Jala naung diaturhon tu hamu hobar tu aturan do peraturan HKBP 2002 dung amandemen patuluhon. Molo nang sada rohamuna adu si hamuma sian nasa rohamuna. Atong lahoma merhati hamu tu ulaon ni bendahara Huria di HKBP Makassaron hujahama sian hata ni debata di sada Korin 15:50 lalu. Ope hamu akadongaku nahi naholongan marsi hohot jala somu bauba mahamu jala lam sumurung matotong di bagasan ulaun ni Tuhani ay di boto hamudo dang magopo halo jau muna di Tuhani. Amin. Mangasahon na sinirohan ni debata ahu padita HKBP Resort Sulawesi Selatanon pau jakon hamu gabe bendahara Huria HKBP Makassaron obar tu persagi niya kaulau nang diaturhon jala diputuson untuk masa bakti pelayanan 2022-2024. Marhite-hite goarni debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tod di porbadia saya dipargogoi diparsahalai jala diparbisuhi Tuhani mahamu lau patuluson ulauni di tonga-tonga ni Huriana bahen sangap di goarna. Amin. Surat keputusan dihamu dasarmu mau ulau-ulau. Oke. Mulak mahamu. Mari dehita sian nomor 627 ayat sada laos jongjong mahita saluhna asata tutup par mingguota 627 ayat sada. Tapasahat mapilian data papungon tuadupan ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni salut silolo na denggan dot naso libasan na mauliutus. Upasat tami masyan na nilon mi tunghami pilian nami tuho. Say jalo may gabuap na hutus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw para siya kami pilianon. Pati bulon na rajom di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami godang ni sileon-leon mi tuhami. Asalam kirkir hami mandok mauliate tuho. Mar hite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nele
Ale Tuhan de bata sian asin roham do bain sahat hami tu tahun nai baruon. Hodo na mga ramoti hami di bagasan tahun na salpui. Saya si maroham sayunang tulak kami nuaing. Say dongani mahami di bagasan tahun nai baruon. Pasu-pasu hami rodi akka ulaun na dengan nahula hami marhite-hite guarmu. Alay na gumudang pasu-pasuhon mahatam na badiyay tu rohanami. Asa gabi nai baru rohanami. Asa terpamasuk ko hami tu banua gijang di hasusuda ni bohal nami. Amin. Aliyah manami na di banua gijang. Say pinurbadia magwan. Say ro maharajon. Say saut malomon di roham di banutangon song na di banua gijang. Lehon matuhami sedari nanguluan siapari. Se sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togion tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna harajaon dohot hagogon rodi hasangapon saleleng ni leleng na amin. Lau maborhati hita madalani tahun na baruon. Jalo mapasu-pasu sian Tuhan de batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di padopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim. Amin. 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 Selamat baru madihita akka mga kainang lau manuruson partabaruota sadarion langsung mahita tu acara open house na pinatupan ni hami pelayan na tinggal di pergudungan on sudah mahita kamang anon rap asaboy rap marlas ni roha hita madalani tahun na baru sudah mahita do ruas tamu na ro marminggu sadarion unang bay termulak kita kamang kenang jolorap mahita marsi pangano marsi numon di bona ni tahun on. Mulai ate madita saluna.